Lalpa du tak, vo inni du tak min hu ti rawangin kalome. Tun kumatan vo inni chi a ta, irin na awangin kalome. Thil tam tak ka ngai tua chang te hian nang ma thamuan na in min tua mangche. Keima ani lovin nang man kata na iremrua ta te in ngat turin min puizela. Ka thil tum tam tak kata na thalo min paibo sakto te awangin lom thu karon soye. La lakata kong dang min zo tira. Kashiad mia lovin katan indo na imachon renga. Lalpa ka fakache. Ka ngai tua na te min ven saklat la. Eng tiglay po in katani thokrang ti kasya tawangin kalome. Ama saber le anunung ber chu ini. Kanun hi ikut sakini cheltlat ani ti hi min siya non tir fawangche. Katrong try na te min ngai thak sakawangin kalome. Iswa Krista mingin. Amen.